Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv mus thaij cov tub ntxhais hluas los yog tias peb cov niam tij thiab cov nyab nyob rau peb zos no pov pob na, thaij rau nej sawv daws saib. Nyob rau ntawm no ces kuj muaj ib txhia kuj yog cov uas nyab los yog cov uas tias niam tij niam ntxawm tej lawm thiab yom, tiam sis hnub no ces lawv kuj tuaj pov pob ib hnub ua zaum kawg tso tag kis neeg kis ces lawv yuav mus tias ua liaj ua teb tej thiab, tus mus ua hauj lwm tej los lawv yuav mus thiab no ces yog li ntawd lawv tuaj pov pob ua si na. Mus thaij qhov me ntsis rau nej saib. Nyob rau ntawm peb zos no no ces lub sij hawm tag los los yog tias xyoo tag los ko ces kuj muaj tus kab mob COVID-19 thiab na, yog li ntawd cov nom tswv lawv kuj txwv txwv tsis pub peb cov neeg nyob hauv zej hauv zos no mus tawm mus sab nraud ua si thiab na, yog li ntawd lawv tias tsis tau mus ua si los yog tsis tau mus tsham qhov twg thiab ces lawv kuj sib yaum tuaj pov pob ib hnub ua hnub kawg nyob rau ntawm ib cim peb caug ntawm peb zej peb zos no na. Tam sim no ces peb cov niam tij los yog cov nyab lawv tseem tab tom tias thaij duab ua si na yom, vim rau qhov tias lam nyob ua zej ua zos los nyias maj maj nyias hauj lwm ces nyias ua nyias qoob nyias loo tej thiab ces tsis tau sib ntsib thiab. Tsis tas li los kuj txhia zaus ces kuj yog tias lam ntsib tham pem tom vaj tog kev xwb, tam sim no no ces ho txawv na yom, vim rau qhov tias ho yog lub xyoo tshiab thiab ces lawv kuj hnav tsoos tsho tuaj tias ua si ntawm no. Saib lawv thaij duab ua si na. Ib txhia ces kuj yog cov nyab, ib txhia ces kuj yog cov ntxhais thiab. Kuv li cas los kuv yeej muaj tag nrho na. Peb cov nyab los yog cov niam tij lawv thaij duab ua si na. Nyob rau ntawm uas cov khaub ncaws ntsuab ntsuab ib yam ntawm kuv ntawm no no ces yog peb cov khaub ncaws Hmoob Dawb nyob rau ntawm thaj tsam ntawm peb no na. Ho ib txhia ces ho yog khaub ncaws sab nraud thiab. Saib lawv thaij duab na. Muab kuv na. Chụp ảnh mà. Tau lauj. Ob peb lub maiv chụp nyias xam nyias. Los no ib txhia ces yog ib co ntxhais na, ib co ntxhais tsis tau muaj tus hlub li, leej twg nyiam thiab ho tias xav tuaj nrhiav ua poj sev no los kwv txwm tuaj na, tuaj tsham kuv thiab tuaj saib cov ntxhais hauv peb zos no thiab puas nyiam na. Nej coob dhau daws. Hnub niam tij Tsab Pov tom no li txaus zawm tab tsis tau npam thov xaj mis hais npuab ko twb qhib tsis laib, kuv thiaj rov qab saib saib no ces cov no ho txawv thaum ub thiab lawv xaj mis los xub điện thoại, xaj mis rau mam li tuaj qhib nyiaj thiab. Thaij tag zog na, ib txhia ces kuj yog tias cov niam tij thiab cov nyab tej, ib txhia los kuj muaj cov ntxhais thiab. Peb Hmoob ces dhau plaws lub sij hawm tias noj tsiab peb caug no no ces yuav mus ua qoob ua loo na, khwv khwv kawg li ib xyoos rov qab los txog mam li tau tias so ob nyuag hnub pov pob thiab uas tias mus tsham phooj tsham ywg tej xwb yom. Vim rau qhov tias peb Hmoob ces ib txwm ua liaj ua teb ces khwv khwv tsis zoo ib yam tej mab tej sua tej es uas ho mus ua laj ua kam mus ua hauj lwm tej. Feem coob ces puav leej yog tib co tias ua liaj ua teb tej thiab xwb na peb Hmoob na, vim rau qhov tias peb nyob rau toj toj siab thiab tsis tas li los kuj txom txom nyem thiab na, mus kawm ntaub kawm ntawv los yog mus thov hauj lwm tej ces zaum no ces kuj nyuab nyuab thiab ces feem coob peb Hmoob ces puav leej yog tib co ua liaj ua teb los yog ua qoob ua loo tej thiab xwb. Cov tias mus ua nom ua tswv mus ua laj ua kam tej no ces nyuam qhuav yog tias cov tsawg xwb na yom. Hnub no no ces twb yog hnub xiab xya los yog xiab yim ntawd na, ces twb ua ib yam los hais peb caug twb xaus zog lawm, xaus zog lawm ces tsawg tsawg neeg li thiab xwb. Kuj tsis tshua lom zem heev ib yam thaum nyuam qhuav tias txog ntua hnub xiab ib xiab ob tej ko thiab. Tam sim no ces lawv pov pob tag lawm ces lawv ho yuav thaij duab ua si, ua saib dab muag no na. Vim rau qhov tias ib yam pas tas kuv hais no, lam nyob ua zej ua zos los nyias maj nyias hauj lwm thiab tsis khoom sib ntsib thiab. Ho tias tsis tau muaj lub sij hawm mus hnav tsoos tsho tej coj los thaij duab ua si thiab no ces lawv kuj yuav thaij duab ua si tau saib na, tseg lwm hnub uas los laus tau saib los yog tias tseg rau lwm hnub uas tej me tub me nyuam tej lawv ho tau saib tias thaum ntxov lawv niam ho zoo li cas los yog lawv txiv ho zoo li cas no na yom. Ces kuv los coj nej los saib saib qhov me ntsis li no xwb na. Ces lwm lub sij hawm los yog tias lwm lub caij nyoog tso mam li rov qab thaij dua na. Vim rau qhov tias tam sim no no ces kuj tseem me ntsis ntxov thiab na, qhov sawv ntxov thiab xwb ces ib txhia tub hluas tej nyob rau lwm lub zos los yog nyob hauv zej hauv zos no lawv kuj tseem tsis tau tuaj pov pob thiab. Tag nrho cov ntxhais thiab cov nyab los cov niam ntxawm nyob rau ntawm no no ces puas yog tib co nyob ntawm peb zos tuaj nkaus nkaus xwb xwb na, tsis muaj ib tug sab nraud kiag na.